Gosh, the fuck, man. Sasrića, Paldur ne zna engleski. Šta je bilo? Cop killer song. What the fuck? Right. Sjekao se okrenja za nama, ja sam nekaj jel. Samo šta je kolega. No šta, sam ja bio 20 jedinci, prije ja bio u zatvoru 10 dana. Nema ni vozača, ni registracije, ni ništa. Ono malo prije za gume, to je malo prepoznao auto pa je malo pobjegao. Spio šta je budući? Da budem iskren, jesam koje piće, ali ono Fred malo više popio pa bolje da vozim. Gdje ideš? Ma sam njega na kolodar da pojio nešto, sjednemo par sati pa onda on krene doma. Ne problem. A ne, onako je mora na sud sad 26. ali me skupila u jednosmjernu Boričku jedna pijana. Tada ovo je prvi put da sam za volanom sa malo alkohola. Ovako samo isto nema pitanje. Ovaj zakon 0,5. Ja sam da popijem jedan koktel alkohola. Koliko mogu naputati? Ne, ovako čisto informativno me zanima. Da. Ne. A ovo što ste me rekli dojiću, to s razlogom, ili? Jel mi je mater iz stric policije pa zato pitam. Ništa. Hvala Bog! Tako se to rješava. Hell yeah. Neviđenja Mr. Pandor. Sam si jebao meni ježla da sve ne zaustavi. Da, kažete moj prezime zakon ovdje. A on meni prije... Najme majko šta bi ja Ne, nemam. znaš da sam rekao da sam pijan? Iskužio zašto je rekao da sam pijan? Ne znam što govoriti jebate, meni to na sudu. Gledaj, kozarski policajac, samo rečem, gledaj, iskreno, jesam malo popijan.